BASTA UN CULO A TE E A LE TUE BATTUTE DI MERDA TU Quando ero piccolo Venivo del migrato per le dimensioni del mio pene E io non stavo bene Soffrivo le pene Per colpa del pene Andai a cercare Ma che cazzo di problema mio? Per colpa del tuo pene Aia! Sta a cercare le battute Voglio muovere il paradiso Drink? Mojito Che me la metto in culo è uguale Aia! No ciao Dai dai Gli amiamo Gli amiamo Non ho capito ma sei in parte... Ma ti ducerebbe neanche te! Eh no perché io sono comunque contemporaneo a te Quindi se tu non bevi... Gli amami Dai Dov'è? Siamo pronti? No No Si la sorella e quella bocchina vai vai non devi bere, devi tirarla in bocca infatti non la sta bevendo coglione, non sta ingoillando fa schifo vero? dai fa schifo dai fa schifo a lui che mangia il pomodoro, pensa a me che cazzo ma perché c'ha un sapore tutto suo la passata quando è buona mo la dico, mo la dico gliela vado splurita in faccia dai no ciao eh vabbè questo mi canta sotto dai si tu nam dai stai di cazzo che schifo che schifo Fede tu non devi farlo ridere vai va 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 un albicocca va a pescare arrivano due nespole pesca? no albicocca lo fanno di merda ste cose mmm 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 aia monte io non l'ho capito questo mio papà e mia mamma di notte fabbricano lampadine la maestra chiede spiegazioni e appena non risponde l'altra notte mentre andavo in bagno ho sentito il papà che diceva alla mamma spegni la lampadina che ne facciamo un'altra ah ecco la maestra eh no aspetta Chierino Chierino è la maestra maestra Chierino è la maestra maestra io la amo Chierino ma lo sa che non mi piacciono i bambini tranquillo non mi sono preservati io baffanculo a te e ha le tue battute di merda che schifo eeeh eeeh cosa fai? raga è rimasto nudo no ma che cazzo fa? lo faccio no lo faccio per le boobs raga è diventato un vestito ale ale che cazzo ho fatto di male? te l'ho capito ahahah non c'è anche un'altra e sono miso maglietta bagnata bella questa altro che hai toglie no eeeh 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 eeeh